chicos, ¿cómo están? Espero que lo estén pasando bien. Este video estoy grabando por segunda vez porque mi hermana hizo algo que no tenía que hacer, pero bueno. Este slime parece, es el primero que voy a mostrar, parece rojo, pero ustedes les digo que es fucsia. Hoy cuando venga para mi casa les voy a decir que ya les diga por YouTube que es fucsia, no es rojo o naranja. Está muy duro, porque no se viste. Y este tupper no es azul, es celeste. ¿Por qué se ve azul, chicos? Esto se ve distinto. Que vamos a ir con este. Que el tupper es verde agua, chicos, les aviso. Este es medio blandito, pero se rompe, ¿entienden? No entienden, ¿no? Aquí está blandito, así como que se estira, pero así. Es blandito para apretar, pero es duro para eso, estirar. Bueno, esta no es mi boca. Es mi pera, tipo, no sé qué es mi boca. Este slime lo hizo Umi, mi hermanita. Miren cómo tiene la sonrisera. Y este fucsia también, ¿por qué se ve así, che? ¿Por qué se ve así? Ay, chicos, por Dios. Vamos por el próximo. Ahora tenemos este, que el tupper no es rojo, así, naranja. Es rojo, no es naranja, chicos. ¿Por qué se ve así? Este slime. Yo tengo que hacer el video todo otra vez porque mi hermana había puesto la cara. Este slime no es como ustedes lo están viendo tampoco, le se quedará. Así. No sé, vamos a bajar el brillo. No tanto. Tampoco es así flúor. Así. Bueno, más o menos así como lo están viendo, no es naranja. No, es naranja, es rosita clarito. Y bueno, vamos a poner el tupper. Ok, ahora sigamos por este que lo hizo Umi, mi hermanita chiquita, que había hecho esa macarita que yo le vi. Está linda. Y no es naranja tampoco, chicos. Sí, como naranja. Tirando, no sé. Pero no. Es rosita como el otro, pero un poco más oscuro. Se me cayó. Muy bien. Ah, pues yo hice que está horrendo. Lo hice en el frasco de Nutella. Mira, está horrenda. Miren esto. Miren esto, chicos, por Dios. Oh. Bueno, ahora les voy a mostrar lo que compré. Primero principal, voy a usar uno que mi hermana no me deja usar, por eso lo voy a usar rápido, porque yo no sé más. Bueno, esta es comprado, se nota por la etiqueta. A los otros les saqué la etiqueta. No es tan azul como ese. No, no es azul como se ve en la cámara. Es más celestito. ¿O no, Manu? Es como cuando lo estiras. Así es. Ok, la vamos a dejar porque mi hermana me está retando que quiero que lo vea. Peleando. Que quiero que la deje. Arre. Es que dice que la ves, ¿no? Uma, después, producción. ¿Qué? Después me puedes cerrar bien los slimes. No. Bueno, producción no sirve No, para porque nada. siempre que papá nos rete no. Los voy a despedir, producción. Bueno, este es el slime que le compramos a Uma, mi hermanita. No sé si te lo presto, pero un Y poquito. está re buena, chicos, miren. Yo le puse un poco de mi plateado. Les spoileé. Mi plateado quedó rosita plateado. O sea, rosita platinado, pero acá se ve como un naranja como en todos. Se ve naranja, lo Estuvimos rosa. peleando por mi mamá. Está hermoso. A ver cómo se va a ver el plateado, porque si esto se ven así. Era el slime, chicos, no soy tan sucio para hacer solo un video. El plateado. Sí, se asustó. Este se ve un poco bien. Sí, ahí sí le voy a subir el brillo.
re metálico. Es A ver plateado si como su ahora campera. se ve mejor este. La producción quiere decir algo. A ver si se ve mejor. Ah, y ahora sí se ve cómo es. Y a ver, el que yo veía naranja. No, ahora se ve rosa. Pero no es así. Es rosa oscuro. Lo oscurezco. Es rosa oscuro este, es un violeta. Pero bueno, vamos a seguir con el plateado. Bueno, este también es comprado. Yo no le puse nada a este, a diferencia de mi hermana Uma que al rojo le puso cositas para que la Le pusiste cosas. Este está re lindo. Ah, sí, le puse un poquito Borax. de borax. Para que no... O sea, no se pegaba, pero... Era como muy rebotón. ¿Entienden? Se me acaba de caer al piso y no se pegó, miren. No se pega, ¿ven? Ay, se me cayó el celular, chicos. ¿Quieres que te grabe? No, porque se me va a ver la cara. Ok. Bueno, chicos, espero que les haya gustado. Suscríbanse, denle like. Ok. Todo el Y miren, video diciendo like. Denle like a mis videos. like. y más que nada, Sí, comenten. claro. Comenten si quieren que yo siga haciendo juegos. Mi primo ahí me comentó en un video que quería que yo haga videos del Free Fire. Así que voy a hacer más del Free Fire. Chao, chicos. Los quiero mucho. Hasta pronto.